Turn your Bibles with me to Jeremiah chapter 18. Okay? Jeremiah chapter number 18, and we'll be reading from verses 1 to 6. Jeremiah chapter 18, verses 1 to 6. Alright? Jeremiah 18, 1 to 6. Everyone stand together. The English will be posted on the screen. So, basag ti Ilocano kakabsat. Okay? Ti sao adimteng ken Jeremias ang naggaputi apo a kinunana. Tumakder ka ket mapan ka ti balay ti agdamdamili. Ket ijay ipangeg kunto ken ka dagiti sasaok. Idin si malugak iti balay ti agdamdamili. Ket adtoy agar aramid iti timaysa nga aramid ka dagiti pilpilid. Ket ti basong inaramid na iti pila na dadael ti ima ti agdamdamili. Iti kasta inaramid na manen asabali nga baso. Kas pagayatan nga aramiden day diagdamdamili. Idin ti sao ni Apo imay kanyak a kinunana. O balay ti Israel. Jak mabalin aya nga aramiden ken ka akas daytoy nga agdamdamili kuna ti Apo. Adtoy kas ti pila ti ima ti agdamdamili. Kasta kayumet iti imag o balay ti Israel. Ti lesson ta itang malem ket napaulwan iti why God chastens the believer. Why God chastens the believer. Agkararag tayo. Apo Diyos, isentrum ti panunot mi, ipokus na kami, iti biyag ti maysa nga believer. Aduunay Apo, dagiti agtartaray ti pampanunot mi, Lord. Ngem, may sakad lang Apo, ti papukusan mi ita. Ti biyag mi nga kas namati, kas anak mo, kas inawagam, kas agserserbigan ka. Tapnon from that context, ijay Apo nga awaten mi, kan amirisan mi, ti kay papanan, dagiti sufferings kan trials ti biyag mi, nang nangruna dagiti lesson mi ita, nga God's chastening. Kat Apo, help us to understand the Bible, your teaching, and what you want us to realize regarding this matter, Lord. We thank you and give wisdom to your servant. Forgive us of our sins. Make our hearts and mind be a ready vessel to receive the incorruptible word of God that will give us life and guidance and light in our day-to-day journey. Bendisyon ng Apo, dagiti kakabsat, si Apo timang sapuyot kadakam amin sa ngapada. Uray dek buyat Zoom kan YouTube right now. Kaya duma, mabalingan ang ngagdan idikalman. Ngam ko mata ita Apo, mas maibutik te kan dapay. Umunek ti kay papanan na, iti panagbiag da. Mai-relate da deti nga message, no anyaman digiti paspasamak ngagda iti panagbiag. In Jesus' name we pray. Amen and amen. You may be seated, please. Naka-importante nga isurok kada kayo deti lesson, why God chastens the believer. No daduma, adu kada tayo, iti panagrik na tayo kan ti panunot tayo no chastening ko nam ngaming kasla negatibo. Kala nakababain nga panunutan nga ala baka panunutan da nga panunutan dagiti da do mga babautan nak ti Apo sapsaplitan nak. We do not want the idea that people think that we are being chastened by God because sino kumamot ti ubing kakabsat nga no nabaot ket nakitat gagayem na hanamabain kadagiti gagayem na nga nakita da, nga isuna, binaot ni nanang na. Napadasa mi kini Preacher Glenda da di ubing kami, nabangkam na kay ayam di da kapanagan, katingamin lo ni mama ti balay, no nagayabat, umay kay asigod. No inulit ko, namin ano nga inulit ko, kastat ka adot baot yo. That was the law. Kakasanupay nga manggagmiga, dakam ta kapanagan. Iti sumungad kaming kakabsat, kung na digitay lalakay dita, kan babaro dita, ala kayo, nakasagana tabaot ni mama yon. Apo, kakabsat. Di ayun na nga ganas, hana na yuray ni mama nga simurag kami. Dita mismo nga sangot kapilya kakabsat, sinapli-saplitan na kami ta istik. Nasakit kada kami DJ baot, ngam tipang panunudag i DJ, permit bain ko kakabsat ti karuba, nga nakita da nga nabaot-baot kami. Nadisiplinaan kami. So nga, dadi nga panunod ti Kristiyano no daduma, nga no i-discuss mo ti baot. So nga,
we deny. Uri ammo tayo nga babautan na tayo ti Apo, i-deny tayo kakabsat, kasi hantay kayat jirik na nga mabain tayo, nga mapanunot ti tao nga, ala, babautan ti Apo isuna. Ngam kakabsat, mas hapol nga ikatam day nga panunot, kasi day nga panunot, mang taklob, wano mang takkob, mang bara, day jay puso kan panunot mo, nga makakita, day jay naimbag, kinaimbag ti Apo kan ayat na kan purpose na, nga nang baot ng disiplina kan ka. So nga itatang nga malam, address sa kakabsat, why God chastens the believer. You know, hala nga believer ti i-chasten ti Apo, uray pa'y church. Datayo as a church, mabaling nga i-chasten na tayo ti Apo for a purpose. Dahil nabasa tayo kakabsat yan ta reading, makita tayo nga damay sang agdamdamili. Nangalapitak dinamili na. Kaya didamdamilyan na, ijay mismo nga ima na, kat naburak dayjay nga damdamilyan na. Ngam ko na dayti nga naburak, kat buok manan, ulitek nga damilyan, kat pagbalinak manan. Imold ko manan. Kat ko na ni Apo Diyos iti nasyon na Israel, kastamet iti aramidek kada kayo. Da kayo ti pinilik, dinamilik, ngam gaput pa nag-backslide yung naburak, kat ita ko na damilyang kayo manan. Kakabsat, ti kayat ko muna nga ma-realize yo, ti Apo, kat agdama, nga mangmulmuli, ken mangdamdamili, iti biyag tayo. Dayta ti dapat itatakbo ta panunot mo. Because no, daking ka dayta nga panunot, ijay munto nga maawatan, apay nga mapaspasamak, dagiti agdama, nga sitwasyon, iti biyag mo ita. Maysa nga purpose kan rason, no hangkit di isut kang runan nga rason, tati Apo agdama na ka nga damdamilyan. Laglagi po nyo kakabsat, nga dayti upat, nga wagas ti Apo, nga pangdamili, pangmuli, pang-training kada tayo, nga anak na ganamatiging kuana. Number 1, He uses the Word of God. Dayti Biblia kakabsat. Now, agyaman tayo ti Apo, dayti kat hanga dayti panangikumpara nga dakas. Nga magyaman tayo ti Apo, dayti nangipanan na kada tayo, nga pagdamilyan, nga timang damili kada tayo kat sa una, ti insaad na, nga tao nga mangdamili kada tayo, agyaman tayo, dayti balay pagdamilyan, nga nangipanan ti Apo kada tayo kat HBBC. I want you to realize this. Nga iti, the duma-duma nga church, agpapada man nga Baptist, ngam saan nga agpapada, ti panang muli, iti pastor, kadagiti karnero, iti Diyos. Kisung ako na kiti kalman, nga no, planuam kan panggapam, nga pumanaw iti HBBC, sigurado kan ka, sigurado kay pasigurado kan ka, nga mamismo, dahi panang damili, iti pastor, iti HBBC, gaputa, alakat saan nga ti panang ibaba, uno panang ingato, ti siyasin numan, uno na tayo. Ngam ti kayat ko lang asawan, kasla iti pamilya, na dumaduma nga pamilya, nagduduma ti panang muli, iti anak. Kastamot kakabsat, iti HBBC. Agpapada nga Biblia ti usaran dagiti pastor. Ngem na duma-duma, dayjay mindset iti pastor, nga panang muli, kadagiti karnero ti Diyos. Katugad bida glory kakabsat, tinangipanan ti Apo kada tayo, HBBC, not to look down on others, but to be able to appreciate the place, the church, where God put us, so that we should love the church, and love the pastor that God gave to us, and love the church where God put us, is because of the very unique way, nga panakaidasar, panakayablat, panakaisuro, di sasaw ti Apo, nga banag, nga mangmuli, ti pamati tayo, tapno agbalinte nga nausar, na balaygi, kan nabunga, iti biyag tayo Kristiyano, kan panagserbi ti Apo. Amen ba mga kapatid? Amen. Thankful kayo mo lang iti Apo ti church tayo. Thankful kayo mo lang ti Apo ti pastor tayo. Iti kalman, kuna ni Tito Manny Agonoy kanyak, ta dape lang isuna, MM.
kunana kanya, Pastor, ag-preach sakton April 16, di ayam mi, kunana. Kat anyan, kunana. Dedi preaching mo iti Domingo, kan preaching mo itay bigat, i-preach kunto ijay. Mamindua kami nag-preach, kunana. Sana ko na kanyak, husto ta kunam. Maamak da ijay. Awangkas dito, talaga nga naturod tayo nga mangi-preach ti sa uti apo. Praise God for that. Amen. Naka-orient kada tayo kakabsat nga miyembro, nga uray anyat saad mo tirwar, uray siyasin no ka iti imatang ti tao, no adda ka iti church, lipatom da ita, ta sikakat maysa nga pitak nga damdamilyen ti Diyos, babaan ti sa una, babaan iti panangisuro iti adipon na. Amen. So, He uses the Word of God. Kat kaday ta kakabsat, ma-realize ko mga, Lord, thank you for the church you put me in and for the pastor you gave me to mold my faith, to mold my life, to become a useful vessel for your glory. That's why, no pumanaw kat HBBC, kat talaga nga namuli ka, iti prinsipyo ti HBBC, kat pinadasput na pan iti sabali, sa rakam to kakabsat, dayjay nga potahe, wano raman tiluto. Sigurado dayta. Ngamapi pumanaw ka pelang amin, di ba? Number 2, not only that He uses the Word of God to mold us, but number 2, He uses intercessory prayer. He uses intercessory prayer. Ano kaya nasa undeta kakabsat? Nga, kada kami nga pastor, ikarkararag da kayo. Handa kayo man nga kanayon nga may kararag, nga may inaganan every day. But you are in our prayers. Katto damagam kanyak, Pastor, anat ikarkararag mo para kanyak. Siyempre, number 1, di kita'y prayer request yo. Ngamkas adipon ti apo nga mangiwan-wan-wan ti sa una, kada kayo nga kakabsat, ti may kadwa ken kang runan nga ipag-pray-pray ket Lord, sapay kuma, taday ti nga kabsat, ag-grow kadagiti sasaom. Nga dagiti mayad adal, mangmanggan na, ket adda kuma agbunga iti biyag na apo. So God molds your life because of the intercessory prayer of the pastor and the preachers and the people who are discipling you. That's why, on the other hand, kada tayo nga naganak, we parents, we just don't know that our intercessory prayer for our children is the most powerful weapon and powerful instrument that will mold them to be what God wants them to be. May bagak data kakabsat, gaputa dakam kini Preacher Glenn, kat living examples, what we are today, iti pa nagserbi mi iti Apo. The mindset and the kind of heart that we have today is because of the intercessory prayer of Mama. Amen. Iti ubing kami, nakamoy taktakab sa tango bakit kita, no yan na ti benyo na. Ngam iti benyo na iti kakabsat ti quiet time, kat ijay CR. Comfort room. Apay ngamin, ta ijay nga ma-comfort kano isuna. No ti parbangon ng kakabsat, at the giant, at the notebook ng prayer diary, inagnagana na aminen, ngam ti kang runan nga ikarkararag na, da kami. Ijay na kami nga minulmuli, iti karkararag. Nga kuna na apo, isukog mo kadigiti anak ko ti sirib. Isukog mo di puso dati, puso nga agserbikan ka. Dagiti into agbaling asawa da, anak da, pampamilya da, ijay nakam nga minulmuli kakabsat. Kararag. You see that? The power of intercessory prayer. May isa nga subject deta. Thirdly, God molds us through trials. Trials. And number 4, through sufferings. Trials and suffering. Kahit nga asawan kakabsat, awan iti pasamak ka dati nga Kristiyano, nga awan purpose iti Apo, primarily, nga ti purpose na, nga iyalaw na deta, katapno mulyan na ka. Amen. Mapampanunot yung kadideta nga kang kanayon kakabsat.
Sino ka da kay di makapampanunot no ko nga, Apo, thank you ka, di kiti nga pasamak. It is your way of molding my life. You should. You should. Iso nga, dita kang focus ita kakabsat, deto'y trials kan suffering. Before nga inak ka, di kiti upat nga rasunes ti pan naka chasen tayo kakabsat, kaya't kumanpelang nga isuro ka da kay dito isang kabasit, importante ang doktrina. That every believer faces three judgments. Every believer faces three judgments. Panakaukom. Ti umuna nga panakaukom ti believer ket past judgment. Napasamak itinatay ni Kristo ijay krus. Ape nga natay ni Kristo ijay krus. Gaputa imbaklay na di basol. Isu tinaukom para kada tayo. Tapnuhan tayo nga maukom. Isu nga inawat mo ni Apo Jesus. DJ dapat nga pa ka nakaukom mo gaputi basol mo ket nai-accountan kini Jesus Christ idinatay 2,000 years ago tapno sika hanan nga maukom. In a way, na ikanuno ka kan Kristo ijay krus, you were judged in Jesus Christ on the cross of Calvary. Maliwanag po ba yan? That's why we don't believe in purgatory. Awang purgatory, nga maukom ka, madalusan ka. Why? Because all your sins have been judged on the body of Jesus on the cross. Number 2, future judgment. Dito mo future judgment, mapasamat, kadagiti amin nga naisalakan, kat sumango tayo ito ti Apo, ngakas at adipon na. We will give account. I will give account to God. As a believer, as a child of God, I am called to serve the Lord. And for the rest of my life, I should be serving the Lord. And I will give account to God for how I have served the Lord. Teta kakabsat, timakungkuna nga, Bema Judgment Seat of Christ. A judgment exclusively for all believers. And the context is giving account on how they have served God. Iso nga ita, nuhan kang agpasnag ti panagserbim iti Apo, akat mabaing kanto nga sumarang kan sumango ti Apo. Ngam no napasnag ka, ti panagserbim iti Apo, iti church nga nangisaadan na kan. By the way, I want you to realize, nga itinto, kasto ito ti turong. Ikang kay ti idea. Tapnon ti kastakat, adda basit pagpampanunutan nyo. Kada ito nga judgment seat. Adda nga min, digiti panunot no ka, digiti membro nga, no, riyan na papapanam nga kapilya. Basta importante, agserserbi ka ti Apo. Hangga kapsat. Kasi, tinto ko na ti Apo king ka. Kunana, anak ko number 1, siyak ti makinakam no apay nga daga di HBBCED. In pang ka ijay. In mula ka ijay. Kat ijay ka, nga insaad tapno ijay ka nga agbunga. Di HBBC. Inikang ka ti pastor mo. Kat imbagak king ka, nga agtulnog ka DJ pastor nga inted ko king ka. Obey them that have the rule over you, kunak king ka. Submit yourself unto them. Kat iso iti ka partner mo nga agserbi kanyak. So itata, kitanta diti libro, evaluaten ta itata diti libro, no kasano kan kumusta, iti panagserbim kanyak, kadayjay church nga nagipanagkan ka, kano kasano nga binadangam, tinulungam, inalalayam, sinuportaam, dayjay adipan ko, ngayon saad ko nga mangidaulogan ka. Kitaan taan. So at the point of reference ti Apo, nga mang-evaluate king ka. Hanga dete, generalatan nga, okay, kitang taman no kasano pinagserbim, no, yan natin nagserserbiam. No, kakabsat. God is specific. Kasla ko matiarig na kakabsat, no siya kat manager, iti dakkel nga negosyo, kat network, evaluaten ka based on the context of the area nga nangi field dakken ka. And you will give account to me based on the area or field where I have placed you, and it is none of your business to give account for the others in the other field, wherever they are. It is your business to give account to me
on the field where I placed you. So we will not give account for other church. No, we will give account for the church where God has placed you. Dalawag kakabsat? So dapat klaro kada kayo dito yung future judgment seat of Christ. So nga dadigiti Kristiyano ko na dagat, among pastor, hangko kayat ti agpa-member iti may nga church kasi siya kaming kat, freelancer. Amoy freelancer? Strike everywhere ak, pastor. Freelancer ak. I can help here for a while, then I can move here for a while, and I can move here and help here for... No, kakabsat. Awang freelancer membership. God wants a local church-based service to Him. So let us be committed to the church and the pastor whom God given to us and where the church where God placed us. Si bibiyag kayo pa kakabsat? Amen. Okay. Number 3. Present judgment. Dito focus tayo ita. Naawatan tayo in the past judgment, that's our salvation. Naawatan tayo in the future judgment, that is the rewarding day. Dapat maawatan nyo ita, ti present judgment tayo nga na isalakan. Nalpasan ti panakuukom ti basol tayo, di krus ti Kalbaryo. Sabalin to, di pa nagsungbat tayo ti Apo, di bema judgment. Ngam ita nga agdamang agbibiyag tayo tinaldaw-aldaw, kat maranasan tayo, iti panangukom ti Apo. Saan nga dakas nga ukom? No diket panangbaot. Okay? Panangpalagip. Panangpanis. Wano panangmuli. Dahil ti topic tayo ita panangmuli. Panang-train ti Apo kada tayo. Tatagakabsat, lukibon tayo di Hebrews chapter 12, 5 to 11. Hebrews chapter 12, 5 to 11. Kuna na di Bible, and ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children. My son, despise not thou the chastening of the Lord. Anak ko, sa amo nga laisen, haamo nga tagibasitan, ti panangbaw ti Apo ka, nor faint when thou art rebuked. Hangka dapat maupay, madiscourage, no ti Apo babalawon na ka. Amo yung aming kakabsat, at the nature tayo, nga ditay kayat ti maungtan. Sino kada kayo kakabsat, iti gusto na ti maungungtan. Itayag naman ti ima na. Adda ka di? Sino kada kayo ti adarik nana nga masaktan no maungtan? Kita agman. Sino kada kayo kakabsat ti awam may sungbat na Apolos? Awam mo nakitayag ti ima. Amin tayo ditay kayat ti maungtan. Hangka di? Adarik na tayo kakabsat nga umingar, adarik na tayo nga sana nasayaat, no datay kat maungtan. Isu nga do di Kristiyano, nga ag-backslide. Dahito iti may isang agapuna. Aglalalo kakabsat, no ti pastor, no da kami nga pastor, imay kami kat, Brad, mabaling nga dahito kat pamalagip ti apogan ka. Tagidaksen na kakabsat dayjay. Tagidaksen na. Ngayon baga ti pastor nga pamalagip, kunana tirik na, husus ga anak ni pastor. Kung kondenaran anak ni pastor, hangka kon kondenaran, hangka hushusgaan, tultulungan ka nga makaawat, dayta kasasaad mo, tapnon ti kasta mailintag mo jay rebeng, kat rumuar ti naimbagken ka. Ti ayan na nga problema, ipalpalupos mo jay igom, nga isot mang taklob ta panunot mo, kat iso nga di mo makita jay nasaya at nga panggap ti Apo. Aminin tayo dapat day jay kausad. Kunana ti Biblia, despise not thou the chastening of the Lord. Ikabil mo man dyan next verse. Verse 6. For whom the Lord loveth, He chasteneth and scourgeth every son in whom He receiveth.
Tingnan na nga sa uwan kakabsat. Listen to me carefully now. Listen to me now. No child of God is exempted from chastening. No itiday nga malem. Kat kunam, awam mo't mariknak nga panang saplit ti apo kanyak, deti ar-aramidek, ibagbagan ni pastor nga wrong deti ubraek. Ikas kasaba ni pastor nga agpait pulak ti church. Ikas kasaba ti pastor nga hanak dapat kastoy kat alagat no usto ko madya ko na agat ay mariknak ko maati panaplit ti apo kanyak no hano usto ti ubrak. Hello? Amom ti ibagak king ka gayem kapsat. Bakahan nakaanak ti apo. Kasi no anak na ka ti apo, kathan na husto to ubram, base, may basar, iti sa uti apo, kathan na husto to ubram, kat kunam nga awang baut mo, han nakaanak ka. Han nakaanak, baka ang kapay nga naisalakan. Han na mabalin, nga han nakapalagipan ti apo, han na mabalin, nga han na ipamatmat, iparealize ti apo ken ka, nga kamalito obraem, no anak na ka, kasi kunana ay ayatan na ka. He chasteneth every son whom he receiveth. Iso nga hangkag pampanakil. Once nga da kami nga pastor, insuro mi tinalinteg nga dana kendalan, ket pinadas mo, ti simmuway, kadeta nga insuro, iti pastor nga nalinteg, ket samon tupela ko na, ang kumot makita nga ti apo ket kurihiren nak, no talagahan ako mahusto deto inaramid ko. Kakapsat, bakahan na kaanak ti apo. Because no child of God is exempted from chastening. Da kamin tupe nga pastor, saplitan na kam ti apo. Kat ano gutak deta kakabsat. Bayat ti pa nagpastor ko, nagadunga pan naplitan ti apo kanyak. Kadagyaman nagkadagita nga pan naplit. Because amoy no apay, number 1, dagita nga pan naplit, nagserbida nga corrective discipline. The first purpose of God for our chastening is corrective discipline. Anak ka na sound, deti corrective discipline kakabsat. Nga di kinakilo nga tinurong tayo, ken aramid tayo, ti apo ilinteg na ka. Okay? At anak na ka nga rod, kaya't na ka nga ilinteg. Can I praise God? No awang kumamat, digiti nga pamalagip, adadamat na patpadasak nga pamalagip ti apo ti biyag ko kakabsat. Ano gutak dayjay? Kadagyaman na kadigiti nga pamalagip ti apo kanyak. Ta isuda tinang kurihir iti biyag ko. Tano saan kakabsat? Haanak kumamot nagbanag nga kastoy nga maaramat iti apo. Corrective discipline. There are 4 things that Christian do about their sins. Nung amin datayo kat agbasol, agkamali, wenno sumuway iti apo, number 1, they blame someone. Ipabasol tayo, iso na ngamin, iso nga kastuyak. We blame. Number 2, they excuse their sin. Agrason. Apay, sister, kastati ubram, irasonan na, di dihan na usto nga ubraan na. So in the heart, there is something wrong. An influence, a bad influence in the heart. Number 3, they cover their sin. And number 4, ito tinapintas, they confess and forsake them. So God does corrective discipline. Pastor, kasano pa ng disiplina ti apo? Kasano ka ti pa nagbaot iti apo? Let's open our Bibles to Psalms 107:39. Write it down. Psalms 107 verse 39. Again, they are menaced and brought low through oppression, affliction, and sorrow. Agasam deta kakabsan. Day tagayam ti may sa kadagiti wagas ti apo. Nga mangikorihir dihan na usto iti biyag tayo. How? Through oppression. Ti oppression kakabsat. Aggapukon Satanas. Palubusan ti Diyos ni Satanas nga mangparigat ti biyag tayo.
Gaputa kayat na tayong agpanunot. Nga dadagiti banag ti biyag tayo nga kasapulan nga mailintag. Affliction and sorrow. Kunak idikal man. Amoyo at the stages iti panakidil ti Apo king ka. May panggap ka deta, hanahusto nga aramidem. Number 1, God speaks. Kasarita na ka ti Apo. Through the Bible. Iso nga, adono ko di kita agkungkuna. Brother, agipulpulong kay samot ken pastor. Taapay nga DJ ibagbagan kat siyak sa dituktukuyan na. Haang kakapsat, naira na lang. Kat amo ti Apo, nga dakat jay. Iso nga inturong na di pastor. Kat yaman ti Apo, no nasair tariknam, ti kayat na nga sawen, kasarsarita na ka ti Apo. God is speaking to you through the Holy Spirit of God. Pag hindi ka nadala, ti panangsa ka sa uti Apo king ka. Number 2, God spanks. Ti kayat na nga sawon detan kakapsat, palagipan na kan kadagiti sitwasyon kan pasama kan tibiyag. Kasi hamuin pangag dedi pamagbaga. Hamuin kang kano dedi pamalaag. Hamuin take dedi sao nga inted ti Apo nga mangikanawa ken mangiturong ti biag mo. You thought you knew better than the pastor. You thought you knew better than the person God used to give you the piece of advice. And God said, anak ko, daytoy ket saan ko nga panangiruruman ken ka. Saan ko nga panangimamag ken ka. Ngam gaputay ayaten ka, kayat ka nga iliklik iti pakaperdyan ti biag mo. Iso nga anusam, bauteng ka. So umayin ka kapsat di gitoy. Kat sikan tumutan matauhan kat kunam, o Apo, at tuyak nagpakumbabagan ka. Malagip kun, day di pa magbaga, day di pa malaag, day di pa nursuro. Kat ita Apo, hampenala daw iti amin. Apo, isublik kat ipulang ko iti biyag ko, iti husto nga dalan. Praise God for that. Amen. Ngem no di ka pelang dumngeg. Patang ka ng tataltal mo. Urayam deti maikatlo. God calls home. Kung nati apoging ka, agawit ka man lang ng anak ko. Sino kada kayo timayat nga agawid din? Itaig na ima na. Damagaman ta kaabay mo, kayat mo tagawid din, Brad. Hagbay-pay so kakamsat. Pagawiden na kalangan ng jelangitan, tadi na kamutan maaramatan. Iso nga mom, kada kami nga pastor, naladingit ti puso mi, no adda digiti miyembro, nga kalpasan nga inyadal mo ti sa uti Apo, ingkarkararag mo dayta nga impreach mo, inis-study mo dayta nga impreach mo, tapos ganun lang kakapsat, nga kaslata baawan, ti miyembro, dayjay nga insurum ti sa uti Apo, nasakit kada kami, ngam ko namin mo lang, ala Apo, hanakam diningag, sikan apot makaam mo. Amen. So nga ti Apo, urehan na ka nga tagsagiden kakabsat, ti apot mang sagid kang ka. Kat adadamot na kita'y tao nga matauhang kat kunada, pastor. Umayak kat ma-realize kon, pakumbabaat, tulungan dak ka di nga ma-restore, kasano nga makasubli active church tayo. Adu di kita nag-backslide nga nagsusubli ti church tayo kakabsat. To God be the glory. Kat numakita mi di kita nga backslider kat kasla agpagunggan. Kasla dete. Agpalalo nga liteg. Nga iparupadakan ka nga dakayat da nga panagnakan. They want to prove. Amom di kita backsliden nga nangatot ego nakatkas jay no ka eh. Ada kayat da nga panagnagan eh. I-prove daging ka eh. Na mali ka. Na hindi mo pwedeng sabihing mali sila. Ipuprove nila yun sa'yo. Kung agkatawa lang tirik na. Kung Amo, nintupay Apo Jesus. Ingkas jay dagi disipulo na. Sakto di nga pastoran. Nam kunak mo lano ko ala, agpulo kan tulata. Urayam nga alaan na ka ti Apo.
So nga ibagam ta kaabay mo, kapsat, hamuurayin nga alam na kati Apo. Amen. Corrective discipline. Now, what is the whole point of the matter here? Agpakumbaba ka. Agpakumbaba ka. Anugutem. Aklonem. Hanga sumangsangita riknam. Hang ka nga dete, agpanunot pa lang iti ko. Ay katam ngamin, tikunak manen. Adarit natin ngamin nga kasla, bainan tirik na tayo kakabsat nga maibaga kada tayo nga, hantay kayat nga damang ibaga kada tayo nga babauton na tayo ti Apo. Bainan tirik natin ngamin, saan kumakasat? Ikatam amin, amom ti tao nga the pride na ngamin kakabsat kat di na kayo ti mababainan wag. We hate to be embarrassed. But you know, at times, God even uses embarrassment just to humble us. Tukulan natin nga talaga kakabsat. Apay nga nga kahit natin nga ti Apo nga tukulan. Apay, kasi adda na imbag nga dati uneg tayo, that is Jesus Christ in us, nga kayat na nga isut ag manifest. Nawatan nyo kakabsat? So ituloy ko, tapno may connect yo. Number 2, enlarging discipline. Korehiran na kati Apo, kat adda kayat na nga waknitan, adda kayat na nga pisangan, kayat na nga ikatan, kayat na nga pungtilan, kayat na nga iwalin, dalusan ng tibiyag tayo, tapnon iti kasta kakabsat, rumuar, agmanifestar, ni Kristo, nga iso iti gubwayan, iti kinaimbag, nga makita iti biyag tayo. Takaslatay lang naiyarig kakabsat, kadayjay bulag, nga inagasan ni Apo Jesus. Nga dayto nga bulag, nanipod na yanak, bulag isuna kakabsat. Han na makakita. Kat kasta tayo mat, idiante pa nga naisalakan, san tayo makakita? Ngam uray pa iti naisalakan tayon kakabsat, at dapelang digitoy nga taklob iti biyag tayo. Kat ti concern ti Apo kada tayo, idi number 1, salvation, nga maisalakan tayo. Kat praise the Lord, binirok na tayo, kat nabirukan na tayo, kat naisalakan tayo. Are you not thankful to God for that, brethren? Nga naisalakan ka, nabirukan na ka ti Apo. Ngam ti may kadwa nga concern ti Apo, king kakalpasan ti salvation, kat transformation. Kaya ti Apo nga balbaliwan tabiyag mo. Sa totoo lang, kadatay aming nga naisalakan, at da kinaimbag ti uneg tayo. Nga dayti nga kinaimbag, saan nga datayo? Awan natural nga kinaimbag ka datayo. Dako na ti Biblia, no one is good, no not one. No one is righteous, no not one. Awan ti natural nga kinalintag, kan kinaimbag ka datayo. Tilang Holy Spirit, kan di baro nga nature nga da ka datayo. Iti adda kinaimbag na kakabsat. Kut usaran ti Apo digitoy nga trial kan suffering kan chastening. Tapnon ti kasta waknitan na tayo. Dayjay bulag anat inaramid ni Apo Jesus. Nangala ti tapok ket dinamili na pinagbalin na nga tao. Ay tay soul winning gayam dayjay. Nangala ti pitak ket isutin niya plikar na ijay mata. Kakabsat dayjay nga bulag. Kat idikwan, ididinalusan na, naikat, dayjay ang kuha mo no, anat medical term na no, katarak no, ana, dayjay nga nakabangan, ijay mata, dayjay nga bulag, kat makakitan kakabsat. O nagsaya atan, no ti Apo isut makibag, ti kayat nga sawan, mano nga tawan, mano nga doktor, mano nga physician, awan pulos ti makabalin, nga mangikat, dayjay nga naibara, ijay mata, dayjay nga bulag, iso nga na makakita. Kastamat king kagan kanyak. Mano nga tawan, awang makabalin nga makaikat, not even you can remove. Dayta kakabsat nga naitakkob yan ta, puso kan panunot mo kan biyag mo. Kinasapulan nga ni Apo Jesus, tinakibaet nga nakibiyang, nga nang iaplikar dayjay nga pitak, tapno maikat. Kat ita ti Apo makibiyang yan ti biyag mo. Di kita nga suffering kan trials, wagas ti Apo kakabsat, kasla tapok ka isudan ti may aplikar. Of all the medical tools that Jesus could have used, apay nga clay kakabsat. Something material, something that comes from earth, something natural to turn to become supernatural.
So God uses all these things in our life in the same way. Tapnon makibaet iti Apo ket ikkaten nakakabsat. Ni Apo Jesus kada tayo nagmayat nga no isut ag manifest ni Kristo ti biag tayo kakabsat. Ket kayang-kaya tayo't mamakawan. Di ngamin, ngam anat mang barbara kada tayo kakabsat, tay ego ken hatred tayo. Ado nga panunot mo, ado nga rasones mo, ado nga detay panang pagpabason mo, iso ngamin, kastoy ngamin, kat kastoy ngamin. You know, the more you do that, you are adding a cataract into your mind and heart. Ngam no kunam ti Apo Lord, waknitan nak Apo. Ikatum di gito'y Apo nga hatred ti biyag ko. Kat kitam no ti Apo, ikatum na di kita nga bambanag, masursurum iti mamakawan. No ni Apo Jesus ti agari iti biyag tayo kakabsat, there is generosity in our life. Ngam ana ti mang barbara iti biyag tayo, materialism kan covetousness. Ti panagayat tayo ti pirak, ti kayat ti nga panagagom iti pirak kanda dumapay. Iso nga ti Apo kakabsat, pariknaan na tayo, tapno maikat di kita nga covetousness kan materialism. Kat ni Kristo iso iti ipalubos tayo, itulok tayo, nga agmanifestar iti biag tayo. So nga enlarging discipline. Kasla DJ John 15:2 nga kunana, every branch in me that beareth fruit, He purgeth it. Putulan na. Prun ti kay nasawon deta. Sino kadakiti umin-inom ti prun juice? Amom ti purpose ti prun juice. Kunada, tapno tulungan nakakabsat ti panangi flush DJ. Waste mo? Pruning? Kasam deta? Apay nga putulan na tayo ti Apo kakabsat. Ano di gito'y nga pasamak. Nga putulan ti Apo ti biag tayo. Ado di gito'y kakabsat. Sometimes arrogance, pride, self-will, agbibiyag tayo, nga di bukbukod tayo't sursurutan tayo. Rebellion, anger, unteachable spirit, impatience, and many things more. So at times, the Lord uses loss of health, loss of a loved one, loss of life, loss of property, all of these heartaches. And do not take this negatively nga, kasla dete na baot kagat madijerik nam. I-take mo nga positive ko nam, Lord, is there something that I am trusting more than you and that you have to remove this thing in my life so that I learn to trust you more? Is there someone in my life, is there something in my life that I have learned to depend on more, that I have become more affectionate to? And that you have to touch these things in my life so that I will learn to be more affectionate to you and to trust you more. And when we do that, no lakad with grace ti puso tayo kakabsat. At da parabor di puso tayo. Nga mga klon ka digiti nga pamalagip ti Apo, ibagakan ka. Pumintas, sumayaat, sumantak ti na espirituan nga panagbiag tayo. That's number 2. Number 3. Kat mabising kaysan kakabsat. Hello? Amen. Amen. One. Permi nga nabaaw di kita spaghetti yun. Preventive discipline. Timot preventive discipline. At dadigiti dumteng nga pasamak ti biag mo. Tati Apo kakabsat, isut wagas na nga mangigawid jeriknam. Kasi awam maka, aglalalo no dete, awam pulos ti makaigawid king ka eh. Desidido ka nga talaga nga agaramid kat Ammo ti Apo nga hananasayaat ngum talaga nga, alam mo yon, napadasan nyo ba ti kastan kakabsat? Nga dete, adaba nagkakayat mo, kat kayat mo latauna yung kakabsat, kat dete, urean at ibagbagaking ka, urean na nga pamalbalag ka namin, awan ding-dinggamon kakabsat, kasi talaga nga, jepos, jerik namong, kat kayat mo latang aramiden. Iso nga ti Apo ko na anak ko. Alano kasta anak ko. Ano sam nga rodete nga disiplina nga aramidek. Tapnon iti kasta, matauhan ka, kat maigawid tariknam.
Hello? Iso nga mo tinapindas nga kararag yun, kwa. Kunam apo, no ka di pagayatam apo daytoy, kat agtrabaho ka iturong mo, ngam no sa mga pagayatan apo, pangaasim ka di, taigawid nak. DJ no ka tay preventive discipline. Kadagyaman ka ti apo ako ng Lord, thank you. Inusar mo dayto nga pasamak, tapno igawid mo ti riknak. Kadita maamiris ko apo nga talaga. Nakdakkel ko mga panakaikalang ko apo, no tuloy-tuloyak lang aramidon detang hana na imbag nga desisyon di panagbiag. Preventive discipline. Lastly, vindicative discipline. Oh, nakita yon? Adda ti disiplina ti apo nga ti purpose na ket adda kurihirin na ti biag mo. Adda mo ti disiplina nga ti purpose ti apo king ka enlarging. So nga oray chismisan na kati tao, kasarsaritaan na kati tao, kunam, oh Lord, agpakumbabaagken ka, wagas mo amin di gito'y apay, agbaliktad to amin di sitwasyon. Because the number 4 kakabsat, vindicative discipline. It means that God wants to defend or acquit or clear, ada kayat ti apo kakabsat nga i-prove. Panagnakan. Just like Job. Kung nga minisadar si Gana, awan na, iso nga na sayat king ka, deta nga Job. Apay, kasi, pambira, bilines mo, kastoy-kastoy. Padasam nga ikatan amin, dagita takitam, ilunod na ka. Kung na ni Apo Diyos, go ahead, Job. So Job lost his wealth. Iti awan, dagiti kinabaknang nan. Kung na siguro, dagiti kakompetensya na kung nada, katawadan. Oh, wanan. Kukwata yon. Ha? Amom no, dete, madamang umay ti kastoy nga sufferings ti panagbiag. Agsalsalod sukad ka ti apo, apay mo't apo. Detat kadakla na question ako apay mo't apo. Anang arudlat ko na unti taon. Diba? Ne, kat baptisak, agserserbiaken ka, kat kastoy tinapasamak, anang adlat ko na unti tao kanya ako. Mabaling katang ako na ni Job, nga na imbaga ti kasjay. Job lost his family, his children, natay pwede kiti anak na. Kat awan mo ti amo ni Job nga naaramid nga dakas ti imatang ti apo, dako na ti Biblia, he was an upright man, one that feared God and eschewed evil. Nalintag nga tao, managbutang ti Diyos, kat liklikan na dagiti basol, talaga kabsat, seryoso isuna ni apo Diyos, kas kadagayo nga kakabsat. Kat dagiti nga napasamak, siyempre king ka mo maawatan, why? Iso di ti sanudsundungan ni Kristiyano, why Lord? Analat ko na tao ganyakon? Ngam amumti ko na ni Job. Hanap pinanunod no anat ko na tao. Basta ti ko na apo, ti apot ng ted, isot na ngala, madaydayaw tinagan ti apo. Amen. No kumasibibiyag ni Job, ita ko na inaklata magigimong. Inaklata di kapilya. Itultuloy ko lata di pa nagserbik iti apo. Apay, kasi haan nga corrective discipline di pasama king kuana. No diket vindicative. At the end, kakabsat. Itinauman ni Satanas. Nag-give up ni Satanas, takunanahan ko kaya, talaga nga dayto nga tao na pudno ti Diyos. Kuna ni Apo Diyos, ana Satanas, nabannog kan, te anak ko saan nga nabannog. Iso nga kakabsat, hangkay mabanbannog, no umay ti suffering. Hangkay backslide wen. Ibagaman ta kaabay mo, hangkag backslide, no umay ti suffering king kaan. Kasi no anyaman, di kita nga napukaw ti biyag mo na awan iti biyag mo. Bayam no anat kung kuna ti tao king ka. Hana memesat aldaw. Hana maturog ti apo. Ti Diyos ket i-vindicate na ganto. So ano na pasama kakabsat? Kamaudyanan na sinukatan ti apo, amin nga napukaw. Kuna na ti Biblia, that the latter end of Job was better than the beginning. Dinoble-doble ti apo dagiti pamendisyon. So nga kakabsat, malagip ko lang unay, iditi apo, i-chasen na ti HBB si Hawaii. Awang mo ti madingar aramidon tayo, nasaya at dagiti panggap tayo. Nag-soul winning tayo, ni Pastor John nagagagagat nagwinti tat tao. Ngam ko na ti apo, okay, agredy kayo ha, fasten your seatbelt, roller coaster deti lugan nyo. Maulaw kayo, adot marisi, adot matinag. But praise God, nagtalinaid kayo kakabsat. Amen. Amok nga ado kada kayo di masulsulisog mo tirik nanan.
Ngagpampanunutan, aglalalo no manggag mo, dagiti agkat-katawat liklikodanan, aglalalo no madamdamag mo nga adu ti agkakatawat ti aglawlawan, siyempre mademoralize kamutan, maupay kamutan, aglalalo no bimasit ka, nagsrinkan kat apo, ano deto yun, kasla job ti napasamak kada tayon kakabsat, we lost many things. Ngamitan kakabsat, to God be the glory. Ang ko ibaga deto nga pagpanakkel, uno kasla something vindictive iti pusok, numan pa'y mabaling nga iso ti puso ti apo. Ngam dayaw lang iti apo. Sino katan na? Umay di kita daddo mga sukat nan kakabsat. Sumangput di dati pamilyan to ni Brother Ray Palubos ti apo. Sumangput tuman di dati pamilya ni Sister Raquel, Brother Eric Palubos ti apo. Umadu kayo kakabsat. Manayunan nga manayunan. The vindictive discipline of God. So nga kakabsat, no chastening is sweet for the moment. Take deta, awan pan naplit nga nasamit iti raman na kakabsat, iti dayta nga agdama. Ngam ti end result na kakabsat, ket nakabungbunga nga kinalinteg. Iso nga kung kunakmat iti apo, adong mo tasang sangit ko iti aglalalo idi ni Pastor John ket agsakit manan, ket agawid kakabsat, mano nga tawen, nga na makabangon, nakaidalat ta, tagsakit, na burn out isunan, di na kayat timanganan. At adu mo na sangit idi kakabsat. Ngam tilat ta pusok idi mangnamnamak lat ti apo, my hope was alive. Si bibiyag lat ta dinamnamak iti apo. Nga kunak apo, amok nga adunto nga nasaya at ti sukasukat na digiti nga bambanag. Kita man lang kakabsat aya. Idi umungar ni Pastor John ng kitni, kasmat la uong agtubo dagiti kapilyata yon. Ha, mangrugi je klaberya, tatta, da kami pa ikon preacher Glennon, ti mangigaw-gawid kong Pastor John, da kaslaman la te kaldi nga nakabolosan, go, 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 kakabsat. Pa, gore ka pa ilang kung kunami kong preacher Glenn, pa, relax tayo pelang, talaga nga gumargaro tang kakabsat, aging gana ita. O, anyan kakabsat. Eket siyempre, hantean mo, alagat hanggo ibaga digito nga daan sakit na agam, awan po kakabsat, pamakawan amin ti aday di puso. No kadigidi nga gunggundaway, adadadataw nga katkatawa, kung kunada gunggunayo, digito ikasto, adong nga sarsarita, aglawla, pak, itangarod kakabsat, digita nga, agkakatawa, nga. Oh, I do not say this kakabsat with evil in my heart, but I'm saying this as a testament, tapno kada kayo, maliliwa kayo, but ngano adantumot kakasta nga paspasamak ti biyagyo, kunayo. Kas itinapasamak iti church me, kasla roller coaster, nawagga kami, nagbali-baliktad kami pa eh. Ngam by the grace of God, sana kang binaybayan. It was a good purging process and the Lord bless us. Tatakakabsat, uray kastoy nga imbless na dahi ti Apo, hantay agpalpalangguad. Hantayo nga dete, kasla dumakkel tirik na tayo, ulo tayo nga dete, hantay ko mga kasjay. Tahante nagbalin nga kastoy no hanga gapumat laeng ti Apo kakabsat. So let's continue to humble ourselves before the Lord. Kat no umay man digitoy nga disdisiplina iti panagbiag tayo. Hante ko mga itek nga negative. Hante ko mga dete kasla panunutan kalagang job, di ba? Kasla nakababain direct na idin nga agsaksakitan, manipod uloging gatsaka kakabsat, adakukutel nan, no busalinan, katawan ti tao, pati gagayim na, o kumunda pa isunan. Di ba? Yung ganong feeling talagang, uray mo't si kakakabsat tayo talaga nga mo kaya, makabakbaksliden ka eh. Napadasan yung kastarig natin makabakbaksliden ka. Siguro, idi kang itingitan di problema tayo di dahawa. Dama kasta nga rik na tayo, makakukwitin ka, hangko kaya ito, nag-give up ako. You know, I was encouraging Preacher Glenn. Ado kakabsat, kung kunakidiking ko na, you know what? Kunaking ko na, maybe you're not called to be a pastor, but you cannot escape the fact you are a pastor's kid kung kunaking ko na idi. At na kayat kakabsat, at siyempre, he was not, kung kuana he was not prepared, at nag-Bible school, mahang kunat. Ministry, di maklanta, amutat maki na ti ministry. So it was his time to rise up. Oh. To God be the glory, kabsat. Enlarging discipline, dyan napasamak kada tayo. Mabaling nga corrective discipline kasi ada kayat ti Apo nga ikatan nga madi. Tapno may enlarge na tayo kakabsat.
Oh, kantap no, da kaya ti Apo nga ipanagnag kada tayo. And at the end, hanga da tayo hanga dati ko natin nga nasa atin ang uling halaghak, awan day kada tayo. Binigla nga panagyaman iti Apo nga ko natin. Lord, thank you so much for all the grace. But you know, dati nga message nga in-share ko kada kay ita, reality ti biyag tayo dito. Reality ti church tayo dito. Masapol lang ti right spirit kada tayo. Katum ta pride mo, katum ta igom, agpakumbaba ka ti Apo, kat ti Apo itag ay naganto. To God be the glory. Kaya tayo ti dumakkel idi. Napaspas di pa nagdakkel tayo idi ngam ko na ti Apo. Anak ko, Pastor John, ko na, madita pa nagdakkel yo. Ikoreher tayo pa nagdakkel yo. Ado kayong agpaisong adot madina, iso nga winaknitan ti Apo. Nakialam ka daydi. Kaslatay la daydi grapevine. Nga nagadun ti dahon na, nagadun ti leaves na amkunana. Hang kay agbunga no, hang ko kartibon na kita. Kinartib ti Apo, kinartib ti Apo, kinartib ti Apo. Akat, ado kakapsat. Hang ko ibaga deti nga, deti pang chismis, uno anyaman, but you know, ado kakapsat. Dita kan ditoy. Ngam itata, nagbunga, dakay di nga bunga. To God be the glory. Amen? Ala. I-close tayo di nga chapter na ya. Let's look forward. Let's look forward. Apo, agyaman kami. Deti nga message, totoo ti biyag mi. Totoo pa iti church mi. Especially deti church ti Hawaii. Napadasan da Apo deti corrective discipline, enlarging discipline, preventive discipline, vindicative discipline. Kat Apo ti biyang mi itasan ngagpanakkel, no di ka takpakumbabangam la ta Apo ka. Taham mo kayat nga ti panagpanakkel, kat isot mang taklob manan ti panunot mi Apo. Kayat mo, nga ti latapokus mi karkararwa, ti trabahom ti ministry, kasano nga suportaan ti adipan mo. So I pray that you continue to unite the hearts of the people in Hawaii. Already kitin you believers, Apo. Kwam ti gloria kang dayaw, in Jesus' name we pray. All of God's people say, Amen. Amen.